magolo wa Lesedi FM o tla mphumana ke le hona teng moo. Ke nna eo ebile ke a o dumedisa. Kgotso ho marangrang. Ke mo isa lefatshe lena kaofela ba ke a tseba hore marangrang a qala phatloa fela ke lefatsheng lena kaofela. Dumela ngwaneso, dumela ngwana mme, dumela wena ya ratwang ke lehodimo. Modimo a wetse hantle o seng hona. Wena yaneng a tshwaseile mpeng ya lefatshe tsatsing ana fitileng. Phamisa letsoho la hao o re Modimo o motle. O re Modimo wa rate ya Modimo wa tshepahala. Re a leboha ha le tswile kaofela. Re a leboha. Mapula ke a o bona Mokoena. Susan Majwang le wena ko shebile moko le bona. Khotso seng hona Mathabo le Senyeho. Tabati Sejabaledi Selwane Lenka Advocate Foka ke a o bona Kendi Pale Sahlongwane Bongane le wena Phoka Mophirime le Busi ke le shebile hona jwale. Lucky wa Meya Mbasa Nelson Moho le Pule Hlaudi khotso. Wena Stephen Selwane Lenka dumela Malepoko dumela le wena Pontsho wa Molapo khotso Hlongwane Bongani Mtsepenga Kauta Spelicias le wena Sfeso January kere amen amen Ntsaba lenanon la makhulong a matala Naomi Makhala ka Felcom oh khotsonhle le wena Ndara Mamahawu Kenny Mjikani o ka ranana o lele holo haholo la makhulong a matala ya buileng a le mane Dar es Salaam Tanzania. Ibile ka jeno ke letsatsi le leholo ho ketekwa letsatsi la Afrika. Ka jeno ketekwa letsatsi la Afrika. Afrika ena eo re phelang ho yona. Afrika ena eo re re mona ke habo rona. Afrika ena eo re reng re tla shwela mona. Re tla bolokelwa mona. Re tswaletswe mona. Ka jeno Afrika ena e a ketekwa. Empa yo kae Afrika ena? E mekai Afrika ena? E etsa eng Afrika ena? E etsetsa moahi wa yona eng? Ke fe ntho yo moahi wa Afrika a ka buang ka yona? Manto Mofokeng a dumela Mapule le wena re a o dumedisa Teboho le wena Khotso Mause dumela o seng hona Nthabi dumela Mapheku dumela hle le wena Jemina le fule ka pitseng. Re mathateng ana o re leng ho ona ka jeno hobane pizza ya Afrika mona phewa ke batho ba bangata haholo. Ke batho ba bangata haholo ba leng haufi di pizza ena. Ke batho ba bangata haholo ba tshwarang pizza ena. Ke batho ba bangata haholo ba tshwereng risepe ya pizza ena. Ke batho ba bangata haholo ba tshwereng dinoko tse fapaneng haufi di pizza ena ya Afrika. Ke ka ho leng tjena. Ke ka ho dithunya di sa kgutsing. Ke ka ho dithunya di dumang. Ho ka bua sekgowa, ha bua sekgowa sa King George, ha bua sekgowa sa Queen Elizabeth, ha bua sekgowa sa Princess Henry, ha bua sekgowa sa mang, sa bua ka moo se buang ka teng. Ho na le ntate ya qetang ho bua re buile ke kgathetse ke dipuo. Kgale re bua. Moetapele e motle ya bukeng ya dibuka e tla o fa karabo. Ya bukeng ya dibuka buka ena e tla o fa karabo. Pizza ya Afrika e phewa ke batho ba bangata haholo. Ha o batla ho e bona hore pizza ena ha e kgone ho butswa ya makeisheneng moo re phelang teng, o ilo e bona hantle hore pizza ena e etsang. Ya makeisheneng o ilo bona moo re phelang teng, o tlo bona hore pizza ena ke buang ka yona ha ino o butswa. Ho tla ba boima hampe re butswe ke batho ba bangata haholo ba leng haufi le pizza ena.
o tsamaya o ile sheba rena Paula ena e kgonang ho futhumatsa batho gore ha e kgone hobane ke batho ba bangata haholo ba leng haufi le Paula ena ke ba bangata haholo ba iphunyang masoba ba mme ka tsile jwalo ba lematsana ha ba lematsana ebile ba ya hloyana ha ba hloyana ebile ba lwantshana ba be ba lwantshane ka setjhaba e ra ba hloyana ka taba tsa bona ba kenye setjhaba hare ha bana le letswalo la hore ba ka kwala metsi batho ba seke ba fumana metsi hore setjhaba se tsebe ho lwana ke hobane Paula ena he lokelang hore be iphungwa ke motho a le mong ba bangata haholo ho yona e re ke late Tumi Mkokstad mme a ke molata ke rorisa morena ka hore banna ba neng ba le tlase mpeng ya lefatshe ba tswile ba phela kaofela ha bona ke phamisa matsoho aka ke re Modimo motle wa rateha sena se etsaetse ka mona ka Western area matsatsing ana a shweleng ka ho thwe he banna ba 200 ba 10 ke mona ha ba sotswe morafong empa hobane Modimo ke Modimo wa mehlolo ba tswile kaofela e reng ke lefese fela banna ke lefese fela nka ya kae le kae le Jesu. Hallelujah. Dumela mo mamedi e motle le nna o kela makgulong a matala. Ha o le sio Jesu morena wa ka bophelong ba ka ke mathata fela Aibo nkaya ka morena Jesu eseo bophelong ba ka kaya ka morena Jesu Hallelujah. Amen. Pilumbaka kaya ka Morena Jesu Ulisio Pilumbaka whoa. Kaya Jesus. Yes.
Kaya kai Kantle wena morena Kaya kai Nkaya kai morena ha o le sio bophelong ba ka ke na ka re ko fe papatso ke na o batla le haila ditoro tsa hao na Princeton Akata Estate e o fa sebaka sa bodulo bona le nga tshireletso le polokego gore wena le ba lelapa la hao le phela monate polokegong ena mo na le ntaolo ya heke go kena mang hekeng go tswa mang ebile maemong a bodimo haholo terata ya motlakase CCTV ditshebeletso tsa bohlokwa tsa setšhaba lebala la dipapadi le teng mo la bana le teng mo la boikwetliso le teng mono o le fumana le le hantle ka ntle mane jwale wena wa kgetha ha o batla gore o batla ntwa phapusi tse kae moo phapusi di teng tse pedi phapusi tse tharo di teng mono kapa phapusi tse nne di teng hona moo mme wa di fumana tsona phapusi tsena tsa o robala ho na le dirapa tse ikemetseng matloana a qala mona 967,000 ho ya ho 1.8 million wena o ske wa fetwa so ka se tsang hona jwale bomamedi o ka letsa mme wa letsetsa 072 865 0449 072 865 0449 letsa o ba botse fela letsa o botse o ska ba le letswalo ha utlwa re bua ka bo 1.8 million re bua ka bo 967,000 botsa ba letsetse o botse bua le bona letsa 072 865 0449 kapa o ka etela marangrang a lenovaconstruction.co.za lenovaconstruction.co.za dumela momamedi o ke mo ratang dumela momamedi a ratwang ke lehodimo le o rata haholo lehodimo le a o rata mme ebile le a o tseba le o tsebile le pele o e ba teng lefatsheng le pele o e ba teng lefatsheng ka lehodimo le o tseba metsotso e 24 hona jwale ka mora hora ya borobonga motho motle le nnaneo lena ke la hao ke lenaneo le buang le wena ke lenaneo le qoqang le wena khotso ya re qaka pizza ra kopana le lefu le ka ra pizza la re qeta lefu ka pizzeng ba hweletsa batho ba hweletsa ba re jo mo profita lefu le ka pizzeng bothata bo boholo bo re leng ho bona hona jwale ke pizza ena lefu le ka hara pizza ena ha ona ntho re ka ha re kgone ho phela re kgone ho ja lefu le ka pizzeng le ka mona ka pizzeng bothata bo boholo ke bo ha ona mo re tla teng ntho e teng ka mona batho ba bangata ke botsebanyane ba tseba haholo mme jwalo ka ba tseba pizza ya bona ya tja ya nkga pizza ya bona ha eno butswa ha ona motho a tla kgona ho ja pizzeng ena bane emile mong wa tseba nokonyana se watlang ka sona o bua ka mo se leng ka teng o bua ka mo se ka etsang tjena o bua ka mo se ka etsang tjena o tshele ntho tsena kaofela pizza e be ntsho pizza nkge e be tala e be ta pizza e be khupedu
ke batho ba bangata ba ipota mpitsa ena. Bona Afrika e futsanehile jwang. Lefatshe lena kaofela ha o batla mo bofutsana bo leng teng o tla Afrika. Ha o batla mo bofutsana bo leng teng o tla Afrika. Dinaha tse ngata tse futsanehileng di mona Afrika ha bo Gauta le Silivera. Mo na le Gauta, mo na le Silivera, mo na le Mashala, mo na le ntho ye nngwe le nngwe e hlokang mpeng ya lefatshe. Empa bofutsana bo mona bo yang kha. Iya Malawi batla o jwetsa ka bofutsana. Iya Niger batla o jwetsa ka bofutsana. Iya Madagascar batla o jwetsa ka bofutsana. Iya mona Central Republic of Africa mo kileng a hlokala masola rona teng batla o jwetsa ka bofutsana. Iya DRC eruileng haholo ka Gauta Silivera time o ka di bitsa kaofela batla o jwetsa ka bofutsana. Iya Chad batla o jwetsa ka bofutsana. Iya Liberia mo na le ntaimane tsa mefuta batla o jwetsa ka bofutsana. Rurimo Wampi Iletsante Rurimo Wampi Rurimo Wampi Iletsante le mahlo moleng le mahlo o moleng donki yena yena ya ntsamaisa tsatsi le leng ko qoqele pali e nyane fela. Tsatsi le leng tadi ya kopana le mmutlanyana ono mosweuna ono motle ono tla fumana ba o ruile ditoropong mona. Tadi ya botsa mmutlanyana re monna o batla mona ara monna ho etsa itse phoso re ke tswe mo ke dula empa ona le ntwe mmakatsang ka wena ke o fumana o ntso tsamadinyana ha o mona man o nonne monna tadi o motle ke wena o phela kae monna o le motle o nonne kana re na ke phela Scomplas o tshotadi arina na ke phela Scomplas are he monna na o tsebe hona jwale ke lapile jwang ha mpona ke le mona lo ena o mpotsa ka ara ya dijo tse ke di jang o keke wa dija wena wa bonahala o fuwa dijo ka nako me ke kopa ro tsamae mona ke kopa ro tsamae mona o tla fetwa dijo mona o tla ba ka pitseng mona ha o ba palwe mona tsamaya mutlanyana tsamaya a jwale wena ara nna ke phela monate mona a re mona mo ke phelang teng mo a re dijo di lahlwa fela mona a re mo ho lahlwa fela ke a phela ke a ja le bana ba ka re iphelela a re mantsibu ya mona teng ho monate di a duma ha ona motho ya kgathatsanang le rona a re ke phela Scomplas a re teng mantsibu ya monate le ho feta le motsheare ha bayo
empa hona le ntho e etsang hore ke phela monate ka ho fetisisa Skomplase ke tadi e qoqa le mmutlanyana e re hona le ntho e etsang hore ke phela ha monate jwang ke phela monate ka ho fetisisa Skomplase mo Santi metsotso e mashome a mabedi le metso e robedi le ba horenga ya leshome mo mametse lenaneo la makgulong a matala ka tseno ke Sontaha Pekenga wena puseletso mokgotlwane ke go bona nke le Mofokenga mmoho le wena Mmapule Mosolotsane le wena Mantwa Maphike wena Thabati le wena ke na le wena moradi wa Mafisa Mmapule ke go bona hle Thaba Matsoso o ke Mosolotsane wena Palesa Mokgele dumela hle o re hallelujah wena ke mang ke Gina hallo Gina Nelson Kontongwana ke na le wena man le a bua ke o bona monna ke na le wena Konki Tsotetsi dumela Motlokwa Obrie o ka ra magulong a matala hai e ka rokata metsa bana ba ka bana hantse re qoqa ke o fapa lenyana ena yabo e ka re o ka bata metsa ba ke ba mamele jwale kana go mutlanyana ona o tswile o motle o moso o tswile eno ra wena o fetjwa kana go ja monate o re nna mona mo ke phela a ra ona ntwe ke saiji mona a re na go nngwe goba o a tseba jalo ga ke le tadi ke rata le dipampiri a re ke di ja monate jwang a re pampiri tsa mo ke di ja monate jwang a re la ile re kutlwa ke la ka tsa nama le mona ke a ifumana ha ke batla ho nkgang mona ke a fumana mona a re bile le metsi mona ha ke na bothata ba metsi a matha fela mona jwale na kong ke kopana le ona na nkgang mona ebe ke anwa utwa tadi ha o bone bile ha ke kule le ukula a tisitse le masole ya ka mmele jwalo ka tadi ha o mpona ke nonne tjena empa hona le ntho e tsang ke phela monate ka o fetisisa kwana ha kutlwe le monko wa yona a re le monko wa nthwena ha o yo mona mmutlanyana botsa re ye monna wena ntse ro phela Skomplase ya location mona wena ha o bona re bana ba ka ba bangata kana kweno ka ise madinyana ditadi hae ka ise madinyana gore ho tsabea fela a re ntwe etsang ke phela monate hona le ntwe ke sa utlwe monko wa yona kwano mmutlanyana botsa re ha utlwe monko wa eng ha ke qeta ho fapa lena ke tlo bapalla pina e binwang ke Hlengiwe Mhlaba go tlwa mona ke tla lata moruti Maine o di makatsa amen hallelujah a re ntate Motaung wa tswa ke dutse le wena ko mametse a re hona le ntho e tsang gore ho be monate mona mo ke phelang ha ke utlwe monko wa yona ha ke ibone ntweo
ke ka ho ke khonang ho etsa ka mo ke ratang ka teng kwano mona motsheare ke ja ntho e ke ratang bosiu ke ja ntho e ke ratang he ya bua tadi ya ba ya ema etsa tjena tadi bana ya re mohatlanyana wa yona motlanyana wa paqama wa a go re ke mamele taba tsena a re ntho e siyo kwano eo ke sa e boneng ha hona katse mona a re ha hona katse a re ha hona katse mona ha hona le monko wa yona ha ke so utlwe monko wa katse mona a re ke re wa tseba hore katse mphidisa bohloko jwa a re jwale ho wena mane o ke wa mphumana hobane ke a tseba o phela le katse mo katse di teng mo wena mo o dulang teng motlanyana mona ke ja ntho e ke ratang a re ha ile la bohlano bo moqebelo ke ya pampiri mane ke tla ja hore pampiri ena ke tla ikokona pampiri ena ke tla nontsontsa pampiri ena ke tla tsontsontsa pampiri ena ke tla kenya menunyana na ka manyane ke re menu ho be monate ke itjalle pampiri ena ha una katse ha hona le monko wa yona ha hona le monko wa yona ha ke so bone le mo e hatileng teng ha hona le nnala tsa katse mona ha hona le meno wa naka ha hiyo ntwena ke iphelela monate ke etsa ntho e ke ratang ka nako e ke ratang mo wampile santi Mamma media motle ke tlo ya mabenkeleng Philadelphia ke o dumedisa hle mo le wena Sipho ke na le wena Melvin Rotney ke dutse le wena morena jana lewa le wena ke o bona wena Niki wa hallelujah poloshia wa re ntate mutaung ke tsama le wena hle karana no la magulong a matala mme o ske wa leka wa le bala hore ke tlo ya mabenkeleng hona jwale ke na kwa ka hore ke tle ke nke mabenkele ha ke qeta o lefa tseo ke tlamile mo di lefa ke tlabe ke ya pineng yo e ratang a holo e binwang ke hlengiwe mhlaba o tloa mono ke lata chief Hlelo ke motho mo ratang ha o mohlang ho leng bonolo empa ba le One Life Funeral Policy o ka fetola ntwe nngwe le enngwe le o bebofatsa morwalo ho ba setseng bekeng ena ho Lesedi FM ro fa monyetla wa bapala Winning at Life with One Life etela lesedi.fm.co.za kapa SMS One Life Funeral ho 38596 mme o be monyetleng wa ikgapela jalo karolo ya hao ya 50,000 rand kaofela dula mametse tha kwa breakfast le twasa le batukada mme ka fetola bophelo ba hao eketsa meputso ya hao ka moputso wa bonasi wa tšhelete ya 2,000 rand haeba o ikgethetse ho fumana quote ya mahala ya One Life Funeral Cover di-SMS di lefiswa 1 rand 50 cent fela mme di-SMS tsa mahala ha di sebetse One Life ke insurance ya bophelo e nang le tumello le FSP melawana le dipehelo di fumaneha inthaneteng One Life, changing lives. Makgaleng heba le petroleum jelly e bohlokwa bakeng sa lelapa kaofela e tswakilwe ka lekgala ho phekola le ho thibela mafu a mangata a letlalo le hlweke le sole e tshireletsa letlalo le manonyeletso sekameng e thusa moriri ho le hantle ntle le mathata e fedisa leshwata ha o kutile bakeng sa bana le masea tshepa makgaleng e tla o etsetsa meka le mehlolo makgaleng heba le petroleum jelly e boleng bo hodimo ka theko e tlase hopola ha e se makgaleng ha se yona mamela momamedi yaba ena ile ya ntlola moruti maine ile ya ntlola
yaba mmutlanyana ore ho tla jwang ore ha hona katse mo are utla tadi reng tadi ire mona mo ke phelang mona skomplasi mona inkasina mona mo ke batho ba mona ba batle katse a re teng ya ba katse ntsho ba e bula ka sehloho a re a ile katse e putswa a re ho la ba e batle katse a re jwa le batho bana ba etsa hore ke etse ntho ka hantle ya ka mo ke ratang ka teng ke etsa ka mo ke ratang ka teng mona ba e batle ke bona ba bana he ke bona ba disa ba ka bana he batho bana mo ke phelang teng ba ntisitse hona ba rate katse he ka o sebela ba e batle katse mmutlanyana nna ke phela le yona katse man mo ke dulang teng nako e dula ka tlung e jang are wena tsamaya monna mona ba ka o bona o ya pitseng wena ara ba ka o bona mona o ya pitseng gona o mpotsa ntho tse ngata nna ke iphelele ha monate mona mo snang katse mo snang le monko wa yona mo snang le nala tsa yona mo snang le meno wa yona re tsamaya tsamaya wena wathina mutlanyana alikho liyanqaba ke hlengiwe mhlaba ya bina nkwano mona mothemotle ke tloya mabenkeleng hona jwale ke kopa o tsamaile nna ke qala le nnaneo lena ke qadile ke bua ka pizza ke re lefu le ka pitseng ha ke nyeloa hona jwale ke kopana le tadi ngwana bokotso ke kopana le yona tadi ena e bua ditaba le mmutlanyana me taba tsena tseo ke tsamang ka tsona ka jeno ke tseo moruti le fumaine a tlang ho tsamaya ka tsona mommamedi eo ke mo ratang ntho tse ngata di kgone ho loka Afrika ena kaofela le makeishene mane mo re phelang teng metseng mane mo re phelang teng hobane pizza e matsong a batho ba bangata haholo ha e butswe e matsong a batho ba bangata haholo e mong le mong o tshwere noko tsa hae e mong le mong o buella noko tsa hae e mong le mong o bona noko tsa hae e le tsona tse betere bothata bo bong ke bona e re ke tshware mabenkele Tentele di fana ka seriti ho ya ho ile wena le ba lelapa la hao di lefa tjhelete di horeng tse 24 e kenyeletsa grocery transport le pulo ya lejwe ka ngodisa batho ba 13 ho plane e le nngwe fumana phomolo moyeng wa hao ka jeno SMS lesedi ho 34774 Clientele Life ke moabi wa ditshebeletso tsa ditjhelete le mofani wa insurance ya bophelo ho na le dipehelo online le tefello tse tlwaelehileng Bomampudi ba tshireletsang WAFCON banyana ba teana le the Zebras papading ya bohlokwa bobedi ba dinaga tsena bo maphathephathe ka ditlhophiso tsa go lokisetsa Women's Cup of Nations Morocco ena ke papadi ya setswalle ya matjhaba natefelwa ke dabi ya dihlopha tse Afrika e Borwa ha Afrika Borwa e polokotshana le Botswana la boraro la 28 Motsheanong metsotsong e 30 ka morao hora ya bobedi thapama metla streamwa ka kotlo SABC Plus le S3 o itlisetswa ka motlotlo ke SABC Sport hona le mo aye mong kwano Afrika Borwa ya ring nna mohlorisi wa ngwanaka ke mmone ba monka ba molata ka mora matsatsi a mabedi ka mmona hape a se a feta mona
ka mmona feta mona ngwana ha robale ha phomole hona le moaye mong hona jwale ha ke bua jwalo ka ke bua o theola meokgo walla theola meokgo hona jwale walla o re ha sa le ke ema ngwana ka o ile a bolawa ka sehloho mme ke tseba le molai wa hae a re mpa ho bima hore molai ena wa hae ha ke tsebe ke tla etsa jwang hona le ya tshong jwalo hona le ya na leng sello seo hona jwale hona le ya llang ha bohloko matsatsing ana a fitileng sello se bileng seholo kwa Afrika Borwa ebile ha monne mong o no thwe ha na molato ila ba sello se seholo ha ba halla le bona ba ithutile molao ba tseba molao ba ipotsa Jesu ke morena pizza daddy papalla mane ha e utlwe monko hona le monko yo sa utlwing kena metseng ya rona hohle kena metseng ya rona ya metseng ya momamedi tsamaya o ye metseng ya rona ke tsamaya hle o kene makeisheneng a rona tsamaya hona le ntho e nngwe hape moruti maine jwale ke tla ho wena loka hona le ntho e nngwe hape eo ke kopang hore ke bue ka yona pitseng ena batho bana kaofela ba lempitseng mona ba tseba ke ditsebanyane ba tseba ha hona ntho ba sa itsebeng mme le ho bua ba tseba ke dipemtjete dilo Afrika ena kaofela ke dipempe dilo ba bua ba tseba mongodi e mong wa le montsane tsa bo 1460 o ile a bua tabeng nngwe a re hangata ha o ka ba tsebanyane o bua haholo hobane o le tsebanyane a re mpa hona le ntho e sa buing a re bohlale ba morena Salomon ha bo bui bo a mamela a re bohlale bo modima ileng a mo a leng a bo fa morena Salomon ke bohlale bo mamelang bo utlwang bo na le ntsebe a re tsebanyane ha ina tsebe e khona lo araba kana ko buisana ya o araba lo rwaka ya o rwaka tsebanyane sheba momamedi a kopote fela o potolo ya o kene hohle ke re wena o kene hohle makeisheneng kena hohle metseng ya rona hle bathong ha ke bui hampe mona ke bua nnete ho alwana ka di counseling batho ba alwana ba chapana ba rohakana o tla utlwa o bitswa tlhapa motho a roa kwa ka mmae ke ntho tseo bana ba rona ba di shebellang le mona di tshwantshong tsena dipokopoking tsena tsa maranrang batho ba baholo ba roakana batho ba baholo ba kore ho sina ya batlang ho mamela ke itse ho wena bohlale ba morena Salomon bo ya mamela empa tsebanyane betsa tlhapa bohlale ba morena Salomon bo ya mamela ke ka modima ile nga mo fa bohlale hobane bohlale bo ya mamela re se re buile ntho tse tharo re buile ka pizza ena ke lata moruti maine ke tla etsa jwang
Le fumaine o moyeng tate Khotso. Ntate Motau. Le fumaine o moyeng moruti wa ka. Ka jeno o tla ba thata o fetisa mananeo ohle. Ha ehle maina o reng jwale? Dintho di tla batla di lohlanohlana. Ha di lohlane ngwaneso. Hoba mo ka dileng teng. O ne o khwaela taba tsa bekeng e fetileng. Lefu le ka pitseng. Kakata. Ntate Motaung. Leihlo la hao le la akaretsa Afrika. Hese. O re ke Afrika e ka leboya kapo e ka bophirimela kapa Afrika e ka botjhabela kapa tlase e ka borwa. Hallelujah. Bothata ke pizza. Yes. Ke sa batla o pheta hape hore temana tse re leng ra di bala bekeng e fetileng di letsa sisinya dikantoro tse kgolo. Bahlomphehi ba dula fatshe ba re na le utlwile lenaneo la makgulong hore bothata ke pizza. Hape bothata ke hore moprofeta hare ngathele Tsamahla monna. rona re ile ra etsa ho fapaneng le ho ra ingwathela Ntate Motau mo ke batlang ke e teng re tla be se ke khwaela hona mo ke taba ena ya mutlanyana. Maine. Mutlanyana le tweba. Hai. Ha ke tsebe hore na dikamano tsa bona tsa pele na di jwang. Tsamaya monna Maine. Empa re fumana dimelo tse pedi. Hallelujah. Dimelo tse fapaneng. Ntate Motau puisanong ya bona momamedi ke kopa re ke re etele pale ena hape hanyane hobane ho na le mo re yang teng. Hese. Ha ba kopana Ntate Motau le ha marangrang a la batlang phoka empa ke a dumela ke fumane pale hantle ha ba kopana. Yes. Mutlanyana o heaven e watleile man o eme hantle. Yes, amen. Hallelujah. Murutuaka. Ako utlwe ya pele ke kopa momamedi ai ele hloko. Okay. Ke kopa momamedi a utlwe a ke tsebe na ke tla e beha jwang. Confidence. Yes. Ya utlwe ba ena le yo. Maine. Yo. Confidence. Momamedi ke kopa re ke re utlwe. Yes. Na e reng hai ala tweba. Le ke tlo bua ka dintho tse tweba sa kanya di bua ha le nana o le na le tsela pele. It's kakata mun. Ntate Motaung tweba e re nna ke phela mona mo ke phelang teng. Ore ke mshana scomplace. Orna ke mshana katsi, mshana scomplace. Mamela monna ke deja ntwe ke rata. Maine hle. Kanako efe kapa efe. Kokore ke na le kgetho e monna mamela mona mo ke dulang delegation mamela ke ja ntwe ke rata. Yes. Ke ja ntho ye mo le mo di jwa di le siyo ha ke na bothata ke switcha fela ke ya dipampiri. Yes. Pila di le siyo ha ka kena ka tlung ka thola phofu kapa dijo ke a ja ke na storonga mo beilwe mponi kapa koro ke a. Yes. Bolella Ntate Motau na le mo re yang teng o bane ke lakatsa re ska ra lahle ha paleng ena Ha re tsamaye Maine. o bane e fupere se tshwantsho sa mo re yang teng Ntate Motau ha e qeta tweba e re le metsi a mangata Maine man. le Matanstraten mona wa bona ntlunyela ya udimo ka pele mono ho na le pipe e tabuile Maine.
Ki nwella metsi ka tsela ke sa hloke mohlang ba kwetseng ke a tsamaya ke a kae hona le peipi ya dikgwere e ntse tshikgula ke na hona mo wa bona le masole ya ka mmele monatile a matla ke monanwang le metsi a surisa Au soga Maine. Yes. Tate Motaung mo mamedi ha ba nahana hore re tshwere taba ya mmutlanyana le tweba o tsebe re ya tla hona jwale Tate Motaung tweba yena e bua ka sebit Aha. bua confidence Tate Motaung ona le bothata bo re tshwanetseng re bolokise moruti Maine ya mahantle le nana o la makhulong ona le taba re tshwanetseng re ilokise confidence ya tweba yena e nang le yona Oh. Yang sosa Tate Motaung confidence yang tweba yena e buang ka yona Tate Motaung ke a tseba harabeka le nana o la hao hona le nako ya hore mo ko tshware ha bakutle ke bopa ko tshware ha bakutle o konke khaolo ya pele re eme tsemaneng ya bone Yes. Yes. Hey Maine. Or ke kae Habakuke 742 mo mamedi ke ateng hey Maine ba tlile o ntshwara moya wa ka o no le hole haholo 7 ke ho yona moruti wa ka ha ya ho yona ke kopa re fitisela mothena mutlanyana o ntso bua le yena Yes. empa tweba ina le maipolelo moruti Maine tweba ya ipolela kapa yetsa confession o ya tsama Maine bro eri wa bona le baka leo ke dutseng hantle Yes. hona le ntwe ke sa utlwi Aha. hona le ntwe ke sa boni Woo. hona le ntwe ke sa fofuneli tweba yena e phahame Tate Motaung ba ne bua ka di senses bona ha ke bone ha ke utlwa mutla wa botsa na o bua ka e gore ka tse ha iyo mona Ah. gore ha ke bone ha ke utlwe ha ke utlwe le phoka la yona ka tse ha iyo ha ba kute khaolo ke ya pele temana ke ya bone Sure. temana ya bone Tate Motaung Ke ao Maine o etsa ka baka leo molao o robetse ha Maine o etsa jwang man ka baka leo ka baka leo ao o robetse Tate Motaung ke kopa ke toloke a Maine pele ha ere molao ha uyo yo Bibele ha wa fitiswa di binu ibitsa the white paper le the green paper ha ya bua ka tso molao ah Maine fitisitswe ke parliament Maine Urobes Tate Motaung temana ene tshentsa pelo ya moruti Maine molao molao o robetse ke utlwile o bua hore maobanyana mona ba ne ba maketse hore dieto tse nkuweng ke difeng molao molao o robetse a senyeha molao o robetse tsamaya Maine seng hore molao ha o yo o teng empa molao o robetse bona tweba yena e phela jwang bona tweba e ja ntho sa e rateng tweba yena e ja di-drugs e rekisa di-drugs ba molao o robetse yena e etsa ntho e ratang e a phunya mekotla e etsa jwang ke tseba tweba yena Tate Motaung ka house breaking tweba yena molao molao robetse ai molao robetse a se rona mo mamedi le ntsula modimo le shojalo molao robetse molao robetse Tate Motaung tsole ke phopholetsa dikantoro le tsaba botšhotšhisi ke a kena yo ke ya
dikantorong tse hodimo tsa bahlomphehi molao o robetse empa molao o robetse o robetse. moramaine ntate maine jwale o thitsitse pelo ya ka jwale e kare nka lata mo ke buisanang teng le bo majoro mo ke buisanang teng le makhanselara o tla utlwa ba re bothata bo boholo ke di-bylaws o tla utlwa ntse ba re bothata bo boholo ke di-bylaws ha re na di-bylaws ha di a etsa molao o robetse makeisheneng mo re phelang teng molao o robetse fast asleep slap and slap molao o robetse man. Data Matao has rona re ingoletseng Bebele momamedi ha ba wa ipotsa re o kae re o mo prophet Habakuk. Yes maine. Yes. Yes. Robetse. Hey. Yo. Bua maine. Ha ho sa ahlolelwa ka ho loka. Hobane molotsana o dikile ya lokileng. Mme kahlolo e a khopamiswa. Ai maine icon wa baba. Kele o kai mzanze ba ne ba tlo toba yena ena le nerve ya hore ibue dintho di le jalo toba yena ena le sebete sa hore maemo a tshwalo e ba itlotla sefuba dintho di senyehile oba e dula e tselela e phomella obane molao Robert Maine man. koma e intenta te motaone ke batla hore re change sefofane re tshware flight e nngwe hona le mo re tshwanetseng re ye teng hona le mo re tshwanetseng re ye molao robetse bona batho ba etsa dintho tse ba di ratang o amme di-bylaws o bolelle di teng empa molao robetse tate motao re di beile di-maspalet di-bylaws empaneng ba tlwaetse bua mantswe yana ba re ntate motao ha di na matla lekaneng ndate tshwara hanyane fela re mabenkeleng a khona mo mamedi o sa mamele magulong o tla ikutlwa re brenda clientele di fana ka seriti ho ya ho ile ho wena le ballapa la hao di lefa tjhelete di horeng tse 24 e kenyeletsa grocery transport le pulo ya lejwe ka ngodisa batho ba 13 ho plane e le nngwe fumana phomolo moyeng wa hao ka jeno SMS lesedi ho 34774 Clientele Life ke moabi wa ditshebeletso tsa ditjhelete le mofani wa insurance ya bophelo hona le dipehelo molao robetse fello tse tlwaelehileng TUT Matsatsa ladies ba le tsholo le holo mapading ya bona e pakasana wana ladies le bona ba dumela ho sena sehlopha se ka ba emisa ena ke Hollywood Bet Super League o se fete ke papadi e tla khatlisa bolo ya basadi Mzansi a TUT ladies le bapala le Mamelodi Sundowns ladies la Sontaha sa mashome a mabedi le metso e mehlano motsheanong ho wa o renya bobedi a ifile ka metso e mashome a mararo motsheare o ka ishebella ho SABC Plus SABC 1 le ho SABC Sport ho DTT Channel 4 isetswa ka Yeah. SABC Sport. Ananhlapo are motaung la tla bua ntwe thata Godfrey Pule are I Natasha Venkela are dumela ntate motaunga Matebo are jwale le buima haholo Alfred Nhlapo are molao o robetse hona le khaitsedi ka mane ka Lesotho are dipolawo are bana ba bolawa are Afrika ena kaofela nkhamadi bothata bo boholo molao o robetse yo maine momamedi ke tsebe re na lena ha le se le fitile mashome a mane a dilemo maine o tsebe re sa ho mashome a mane a nang le motso le mo kakata mme re ntse re nyoloha ka matla tlasa thuso ya moya o hahamela molao oh robetse ntate Matao ke kopa ke etele taba ena ako yetele
Yetsa ratas. Hona hore bolela hore molao ha o yo mpa mo ke yang teng ke mona. Bua ntate. Wa tseba hona le dikatse tse leng ditweba moruti maine. O reng jwale? Tweba yena ha e bolela hore momame di tlo re utlwa, ha e bolela hore katse ha e. Hona le ditweba tse hlahileng le dikatse. Maine ya ke utlwisisi. Ntate Motaung ke bolela hore tweba yena ha e re katse ha e. Hey. E bolela hore nnete kore hona le diphoofo tswana tse o itseng ke dikatse mpa le pelo ya tsona ke ditweba. Bua maine, bua jwale ke Le ha o ka wa e beha mono hore ke katse ke batla o bolella hore appetite ya yona ke ya tweba. la o ka e beha mono wa re dula mona katse empa ena le appetite ya tweba. Ntate Motaung e etsang tweba e etsang ke ka ho tweba e etsang pentseng e etsa ka nako tsohle hobane katse ya le moo Ntate Motaung moruti maine e phete ena le appetite. Yes. Ke ka ho re bona ke ka molao o robetse a tsekatse e le moo ka nnete takatso ya yona ya dijo ke ya tweba. Ntate Motaung hona le mantswe ke tshwanetse ho ya ho mme ke ya hona ka mantswe ya rena Afrika Borwa e keke ya bula e le tjena. Afrika Borwa e keke ya phela tjena. Ntate Motaung re ya akaretsa hlakore la Saleke. Saleke fela ha re mo Afrika kaofela. Yes. Keke ha dula ho le tjena. Okay. Ntate Motaung re ile ra lwana madi a ile a tsholoha o ile ha ba hobe batho ba ya ditjhankaneng ra ya dihlekefekeng jwale re se re le siunyana Ntate Motaung momamedi utlwana no la makgulong. Bua maine. Ntate Motaung mathela bukeng ya bobedi ya Petros Maine. Paulo ke ya bobedi temana ke 14 buka ke ya bobedi ya Petros. Ntate Motaung kgetlo lena ye ke tshwereng e batla e fapane le ya hao bukeng ena Morutua. ya morao ke o ya qetellong. Buka ke ya bobedi ya Petros, Paulo ke ya bobedi temana re tlo bala 10 le nang le motsoro ho na le tabego tsempelo ya ka re ke ka ra dula tjena ditweba tse re di bonang di etsa ntho e di etsang. Ntate Motaung ho bua nnete ba ba tshepisa tokoloho athe bona ke bahlanka ba ho bola. Momamedi ko Petros wa bobedi 2 e re ba ba tshepisa tokoloho athe bona ke bahlanka ba ho bola. Maine. Petros o bua mantswe yana le ntshola godimo le re ba ba tshepisa tokoloho. Ntate Motaung ke tla haufinyana bahlomphehi ke tla haufinyana re ba tshepisitse tokoloho. Ntate Motaung hopola mohlang re neng re eme moteoloa re lo kgetha ra tshepiswa tokoloho. Lentswe la modimo le halalang ha ke na ho le loba le bua mantswe yana le re ba ba tshepisa tokoloho athe bona ke bahlanka ba ho bona. Ntate Motaung se bona kaofela momamedi ke kopa o utlwa re ya tla o kgoba empa re bua ka taba ya tweba hantle re bua ka taba ya tweba le mmutlanyana momamedi o ska ba wa enka personally yena ke ya mmutlanyana. Ntate Motaung Petros ore re tshepisitswe tokoloho. O tsho jwalo Afrika ena kaofela moruti maine batho ba ile ba tshepiswa tokoloho. Afrika ke letsatsi la Afrika lena ba tshepiswa yona tokoloho ena. Ako bone ho jwang Afrika bona dintwa tse leng teng khare ho Afrika Ntate maine jwalo ka ha ho bua mona ho Petros ke itse ho wena mo batho ba llang ka bofutsaneng Malawi, Niger, Madagascar,
Central Republic of Africa, bo DRC, bo Chad, bo Liberia. Batho ba lla mono, ba lla ka bofutsana bo bokana. Hona le moetapele, ya leng mane Tanzania. Monta de Thabo Mbeki nga tshwere dithuto tse matla. O re honeneng re bua. Re ntse re bua le ka jeno empa bofutsana bo ntse o re ha re kgone le ho connecta ka difofane ha e sale re bua re tlaetsa a re buile man ha e butswe pizza ena ha ona ntho e lokang dintwa di ntse di le teng. Afrika ile a tshepiswa tokoloho nna ka nnete tokoloho e santsane le teng Afrika. Utlwa mona Utlwa Petros. Ha le tshwana le kwana Afrika dintwa ke tsae ho baneng ho lwanwa Afrika ho tsekwang mme batho ba le malang batho ba shwang ke batho letho le utokolo e soka ba ile tlisa ke dithunya tsa eng tse kana ntate motang ke di khomane tsae tse kana no tsae hore ntate motang o tla fa moruti maine di betsa hore moruti maine ntate motang king rona Jacobo jana wa re botsa bane Petros o kata hore ho rona re ba tshepisa tokolo ntate motang wa gore nke ke ememo ke le nana rona la matsoga abua manso ya nare ba itse ba tlotlang Ireland ke le ka mutlwa o ila mutla ntate motang aba bua ntse bohlokwa ha ba le nke le tlereleng la bona so ke ena mo motse ba ile re ba tshepisa tokolo mo kelello mobu tla khutlela ho bona dintho tse ngata oh yes Maine re ya mabenki emahanyane re ya mabenkeleng mommamedi ke letsatsi la Afrika ka jeno batho ba keteka ka jeno ba keteka letsatsi la Afrika ba bua senyesemane se telele le konutu buela tlase akamenzi e lehlakoreng la hao reka di super soft fizz baby grows di fika pa di fise pedi sa ho tloha ho 0 ho ya ho 18 months o poloke 30 ranta ditaba tse monate ha o se bonno jana ho feta akamen super soft fizz baby grows reka se pedi o boloke 30 ranta he bana ke boloka 30 ranta buela fatshe tshwarelo reka ka account ka pale buy ha akamen se fela Bona fela thata o iphelela bophelo bo monate o shebella sehlopha sa hae sa thato hatsi sa bolo ya maoto ha sheba le jwalo ka motho ya bolokang ho hang empa kgetho le leng ha sehlopha sa hae se kora tjhelete e kengwa ka accountong ya hae ya ho boloka ka savings coach ya Absa ele hore Thabo o entseng hore a boloke ho bonolo haholo ya ho app ya ho banka ya Absa e thehela moralo theha auto saver o ipehele tekanyetso ya tjhelete ebe e tshwanele fela le Thabo o leketsela e bileng e le monate ya ho boloka your story matters Absa ke mofani wa ditshebeletso tsa ditjhelete ya molaong le wa mokitlana ya ngwadisitsweng hona le dipehelo ebe ona le tsitsipano ho ka isa mathateng a bophelo bo botle a jwalo ka ho hloleha motabong high blood lefu la tswekere arthritis esita le feberu le mokgohlane fumana le rumo sehlopisi se matla sa madi sentlafatsi sa masola mmele le sekokobetsa tsitsipano le tshetswa ke banna le basadi ho tloha ka 2006 le rumo le fumana discount clicks le dikemiseng naha ka bophara le rumo feel the healing power morena makgona tsohle moramaine nna kwa ke ha o metsotso 25 ka mora hora ya leshome di khoro buleha kgaugelo ke kana tsa mamramaine palama maine hi man ha liena ya Petros dine di patehile ha re di tsebe ntate motang
molao robetse molao robetse molao robetse hape re tshepisitse tokoloho re tshepisitswe yes ntate Motau metsotsonyana e setseng sebete seo tadi ne bua ka sona ha maine le dintho tseo tadi e di buileng yei ke kopa ho bolela re hona le seboko se pateileng ho tlohe momamedi ska ba wa lahleha tloho hona jwale re ntse re le lenaneo la mafulong e bua tjena oh yes ha o tla sebete sena se kwahetse pain ya o tloba ena le yo hey potso tse kenang le tsona ho tloba ke tsena re tseba ho kwala lenaneo la mafulong botsa maine tloba e re ke go botsa potso ke tloba na o na le ntlo ya hao mo dulang ho yona ha o sona le title deed ya ntlo ya o dulang ho yona ntate Motau ke a tseba ke hata dikonopo tse ding botsa tloba o dula ha mang o dula ha mang tloba na o na le sebaka so o dulang ho sona sa hao tweba re bua le wena yes ntate Motau ke seboko seo tloba e nang le sona ho bua nnete le ha e ja mahinya ha ena mo e dulang teng ntse batla mo e ka dulang teng ya re mona ke hatwe ntse batla mo e ka ya sunyang shote ya mona ke hatwe potso ya mokile dijo tseo di jang tweba ha ha wa re bolella hore na o sebetsa mosebetsi o jwang a wa re jwetsa tweba ha wa re bolella na o sebetsa ho ka hai empa o phela re a utlwa wa phela hallelujah monono re a o bona monaiso wa tleng ay empa ha wa re tolokella ha o bua le mmutla hore o sebetsa kae yes o sebetsa eng ntate Motau dipotso tsena nka ya ho tse ding hape tse ngata oh yeah ke dipotso ke seboko seo tadi na le sona ha Afrika re keteka letsatsi lena ya ipotsa re nna jwale nna ke tla bana le mo ke dulang teng ni ebe ke tla fumana mosebetsi ntate Motau re ne re bua le wena nna le hore dipalo tsa batjha tse sa sebetseng oh maine di ngata hakaka mme ke pain kapa bohloko ba o tloba e nang le bona qetellong ntate Motau qetellong moruti wa ka ha o ka wa ya leqhepeng la 954 954 954 ke ho yona ntate wa ka sephiri sa bokgopo se sebetseha sa sokoleng ka dithethefatsi ai ke bothata ha hona motho wa batjha ba bona o bona nkang botjha ba bona bo se bo fedile ntate Motau ka lebaka lena la bokgopo bo re bo bonang ho bane molao wow Robert ntate ka lebitso la Morena Jesu molao Robert modimo wa ka re hlolehile ke lenaneo la makgulong amen ha wena o buile ntate hore molao Robert o kgalehile ha wena o buile modimo wa ka ai hore molao ha o sebetse ka tsela o tshwanetseng o sebetse ha wena o buile yes o itse re ba tshepisitse tokoloho ai man wena o buile ntate re ya metsi ai re utlwile pelo tsa rona re utlwile ntate ha re tloha mona jale re a itekola re a fetoha re etsa ka tsela eo re tshwanetseng re etse ka yona re phamisa boholo ba hao ka lebitso la Morena Jesu Kriste amen ebe ka dikgoro jwalo ka moradi ya kekana buile di ka buleha moruti maina ke tsebe ke reng ho wena o ra una motse o sa sokoleng ke dithethefatsi
ha ona motse o sa leng ke dithethefatsi ha ona motse o sa theole meokgo ke dithethefatsi le botawa dithethefatsi le botawa bana ba rona ba kene dithethefatsing bana ba rona ba kene ba shwa ba kula ke dithethefatsi Afrika o ya kae ebe ka mo mamedi digoro di ka buleha tsohle tsa tsama hantle Afrika ke o leboa moruti amen ai na le mobe ya go lo moramaino na le mobe Afrika re buile ebe ka re meketeng le meketsaneng go ka balwa ditemana tsena tsa balwa ba etapele ba Afrika Cape to Cairo amen re ko fe tshebeletso ya hoseng hona go fa tshebeletso ya hoseng hona ke mo re fellang teng ka jeno molao o robetse lefu le ka pitseng khotso yeah bye bye anke